results have been presented by Kirsty Lees from the sponsor, Energy. And in first place, we had 1269, Eric Einon, with Hatteror Stumbling Head. In second place, 1270, Natasha Ham, Kenton, Fulton. Third place, S.J. James, Lodgehall, Tommy Kelly. Fourth place, Hannah Palm, with Influence Medicine. O edrych ar rhan isa y prif gylch, i ni'n gobeithio fydd na ganlyniad cyn bo hir, Rob, gyda'r dosbarth yma i'r Caseg Wag neu'r adfyrch dros 8 mlwydd oed yr adran C. Odyn, a ni'n bron a benni yma. Wy'n credu bod ni bron a benni yma. Mae Brian Foster wedi gweld pob un ar ôl y llall yn unigol. A mae'n cerdded y cylch na, nôl ymlaen, just i gymaru, ond ar hyn o bryd, i ddewis ar y brig. Ond i fod yn glir, dwi ddim wedi cael y gadael to, ond Miriam Elin a Wesla Cymeig yw'r gaseg goch yn y pellter. Ac o'n i'n clywed Mr Brian Foster fyny yn beirniadu yn y llwyd bod wedi bod yn fonheddig iawn yn cael sgwrs gyda phawb ar y diwedd. Pawb sy'n cystadlu'r stiwardiad, ffordd hyfryd gydag e. Odi, mae yna natur bach ffein da fe, mae rhai gweud. Wy'n credu pawb sydd wedi barnu'r Cymraeg, wy'n credu ti'n cytuno, ni wedi bod yn bles iawn gyda nhw'n dyn nhw. Ti'n gwybod? Dim bod barn ni'n bwysig, ond wy'n clywed cerdded y maes neithwr. Wy'n clywed pawb yn gweud, mae'r beirniad wedi gwneud jobyn bach digon da. Pawb yn gallu dilyn nhw fyd. Beth maen nhw'n edrych am, beth maen nhw'n dewis. Mae hwnna'n rhywbeth sydd ddim yn adno'n aml. Mae rhai gweud, ti'n gwybod. A ti'n cael dy arwen wrthyn nhw. Ie. Felly, dewch i ni gael gweld os fydd yr het yna yn cael ei ddiosg. Maen nhw'n taflu rownd i wneud yn siŵr bod nhw yn iawn yn ei feddwl e. Odi, fel beirniad, mae'n neud hyn yn eitha, wy'n credu bod e'n beth da, achos wyt ti'n cael cymaru popeth ochr i ochr fel maen nhw'n cerdded. Just i atgofio, ond efe, achos os rhyw linell yn hir, da ti wyt ti ddim cweit yn cofio beth welais ti gynta. Na, ti'n iawn, mae hwnna'n rhoi'r cyfle just i danlinellu os wyt ti wedi gwneud y penderfyniad iawn. I fod yn sicr, ie. Ond gobeithodd a ddeiff Wesla Cymeig nôl i'r brig. Wy'n siŵr bydd y perchynog Miriam Elin yn gobeithio ni. Ac yn dosbarth cryf, wy'n gwybod wedi dybleisio di. Gall y 3 neu 4 cynta newid pethach yn rhwydd wedyn ni. O'n i beth bydd y beirniad hyn yn meddwl ar hyn o bryd. A os rhywbeth yn ei feddwl yn gweud, wy moyn newid rhywbeth. A neu pam wedi danfon nhw mas. A tipyn o liw gwyn fan hyn ac a ni'n clywed gyda'r splash yna. Ti'n cael y splash yn dwyt? Ar y corff yn bell waith mae rheolau gyda'r Gymdeithas Gymraeg. Gallu di gael splash ar y corff, ond dyw e ddim, mae fe fod bart o coesau gwyn. Os gei di fel patchin ar y penôl, ti ffili registro ran ni fel. Achos o amser oedd y marciau gwyn yn dechrau mynd yma bach yn wyllt. Eisiau reoli. Eisiau reoli fe tyma bach, ia. Felly, mae nôl ar y brig? Odi, mae wedi dod nôl. Digon saff ar hyn o bryd. Wesla Cymeig. Felly, dewch i ni gael gweld os fydd Brian Foster yn tynnu'r het ac yn rhoi'r cyfeiriad Wesla Cymeig. Gobeithio bod i digon saff erbyn nawr. Ond wyt ti ddim cweit yn gwybod o hyd. Gallu di newid y feddwl ar y foment ola. Odyn nhw wedi gwneud rhyw newidiaeth ar y gwylod? Mae yna gyfeirio at y gwylod? Os, mae yna cwpl wedi newid. Mae yna cwpl wedi newid. A bob parch i fe fyd, ti'n gwybod? O, het i ffwrdd! Sori, nes i wyddi'n dy glistir. Do, fe nes ti fyd. Beth wyt ti'n gweud? Dwi'n mynd i nawr. Ie, Miriam Ellis a Wesla Cymeig wedi ennill y dosbarth. Yr ail ddosbarth o'r adran C, y Caseg Wag neu adferch dros 8 o oed.
Ie, yr Caseg Wag. Sioe wedi ennill fan hyn. Wesla Jemima wedi cael ei fagu gan y march Parfydyn rebound o Robert yn credu fe. Robert, ydy hwnna enw da, ynddo fe. Dwi'n hoff iawn o'r march na, mae'n gweud. Sori, ni'n cael llwng bach o def yna. O, na fi. Ti ddim yn gweiddi yn o fi dryn, anyway. Na, ti'n gwybod beth i'n neud na tro nesaf. A dyma ni felly ganlyniad yn ail. O, di mae hwn yn bictiwr fel Caseg sydd wedi magu. Y blynydde cynt, wrth gwrs, wedi bod yn wag blwyddyn hyn. Falle bod i'n meddwl bod i'n moyn cael tym bach o holiday blwyddyn hyn, ond gath i ddim lot o holiday, ynddo fe? Mae'n y brif gylch. So, da iawn bod i wedi dod wedi ennill dosbarth cryf iawn o dan y beirniad Brian Foster. Ac yn ail. 7-6, 7-6. Lorraine Roberts, reled Gypsy Rose Lee. Wedi cael ei fagu gyda Taylor Deller, Parfydyn Rhydian ac allan o reliad Sweet Charity. Dyna'r cyntaf ag yr ail yn ei ddewis. A chi weld stiwardiad wrth i bodd fyd? Wel, Delydd Simons yn yr ysgor tir na. O, mam Beth, a ryw blanhigion arno fe gyd. Mae Delydd yn gymeriad. Geif neb llonydd yn y cylch na. Mwynhau sgwrs fach. Mae'n dwlu yn o sgwrs bach, ond mae'n dda. Os wyt ti a ti'n bach o nerfs a stwff mae Delydd yn gallu... A mwna werth y byd. Neu ti'n dywel. Wel, na ddiwedd ar yr aros ac i ni'n gwybod i sicrwydd mae Wesla Jemima sydd yn dod i'r brig yn nosbarth y Caseg Wag a'r adfeirch dros 8 mlwydd oed yn yr adran ec. A llongyfarchiadau i'r perchenog Miriam Elin. A mae gyda fi llongyfarchiadau mawr iawn i Gethin Williams o Gogledd Cymru yn producer ceffyl yma ar ran Anna Livingston ond yn mynd adre ar Garden Goch heddi. Sut mae'n teimlo? Mae hi'n hapus? O, super Jeff, yndi. Mae'n dod i ni dechrau flwyddyn a wedyn just i cael couple o shows, so yeah, falch. Good job. Allai greu, good job wir, good job wir. Beth yw'r amcanion nawr ar gyfer y ceffyl yma am weddill y flwyddyn? Maen nhw wedi cyfer o i Lenny, so gobeithio illa gan i weld ti fo swclyn mlynedd nesaf. O, hwyl de, so falle byddwn ni'n cael cyfweliad to blwyddyn nesaf swclyn wrth i draed. Arbennig, wel pob lwc am weddill y diwrnod. Okay, good, diolch. Ta-ra!